kay gimingaw malaytag sudan nga pambukid kanang lamion nga murag aslomon sumato nakahuna-huna ko nga manguha kog puso ako ni si himuong kilawin. Hello everyone, maadjong adlaw sa inyong tanan o magandang araw sa ating lahat. And for today's video nga kay di atay puso sumautong for today's video kay magluto tag kinilaw nga puso. Unja ang pinakauna jud natong buhaton kay ato sa ni si pakpakan kuhaan sa ijang guwang nga pani. Gimingaw na jud kuan ni Dja lami mangguni kaadyo si Dja. Unja kay ato pa man ni si pabukawan sumautong ako si gipikas-pikas kay aron dali ra si malata inig bukaw. Din inig kahuman natog hiwa-hiwa kay ipanulod na sila sa kaldero. Sabawan nato si Dja og gamayng tubig kay aron pabukaw. Unja inig kahuman kay ato ni si itak-ang unja huwato natog pila ka minutos hantod sa muhumok. Unja kay kilawin man lagi atong lutoon sumautong nag-andam na lang pugog lubi nga akong isagol sa akong kinilaw. Duhara na si Dja kabuo kay aron ispiso ag sabaw. Mauna ni akong giingon ninyo nga basta magkugi lang sa probinsya makakaon jud ta direg libre kay mananuman ta dire. Kaming mga taga-bukid maura jud ni madali-dali namo dire kung wala misudan. Unja diha adi ay kay ako nagikudkod ang lubi unja pagkahuman pa kay ako na si gikupusan kas aray na ako si kupusan kay aron ispiso kaadyo og sabaw. Unja dili ni natuusi ka natong lubi kay pinangayo raraba ni salingan. Charot. Unja karon kay nagandam na lang pugog lamas naghiwa ra kog sibuyas bombay unja giapilan ako si gamayng kamatis unja gidukdukan po nako si gamayng loya. Kay maura ba ni nagdagbida sa atong niloto o di ba? Unja karon kay humok naman kaadyo atong gipabukawan sumutong ato si gihapwa kay ato pa ni si pabugnawon. Unja ako si gisod sa strainer kay aron makatuo ijang tubig. Unja karon kay ako na si gipangwaan og subok kay dili man guna nato si apilon og luto kay kana ra manggong unod. Unja after nato nakuhaan si og subok sumutong ato si dugmokon hangtod sa mapino si Unja karon kay ato si huwadan og tuno unja inig kahuman kay atong timplahan unja pinakalas kay kaning suka og mga lamas. Unja og maura to daghan kadyong salamat ninyo amping ta kanunay o God bless.